Ac mi gawson ni cystal croeso bob tamad yn Theatr Seilo. Wel, mae sebon iawn i led ydi. Roedd y theatr yn llawn o gymeriadau lliwgar tre Cynarfon. Yn ei plith yr anfarwol Madam Sera. A dyma chi ran o'r sgwrs ges i efo Madam. Wel, a dweud y gwir da chi ddim yn cael sgwrs efo hi. Hi sy'n gwneud y siarad, a chitha'n gwneud y gwrando. A gan eich bo chi wedi'n difrifoli ni chydig, Madam Sera, beth am eich gwaith chi, da ni mewn amdano chi fel dynes sydd yn deud ffortiwn, ond da chi hefyd yn gwneud dipyn o golew o waith efo ieuenctid ydych? O, yn dweud ti 7 blynedd rwan te, ond mae gen i stunt newydd sbot, dwi'n sôn am efo chi. O, yn gael. Ydych chi'n gwybod beth i phrenology? Dwi'n gwybod beth i phrenology, nac dwi beth i phrenology. Wel, mae ddang, gewch i alw fo, os liciwch chi te, yn phrenology, just fel ydych gwybod. Mae gen i well gair. Be dio? Lumpyddiaeth. Ond tasan am modd te, efo holl gyfaith y BBC. Iddyn nhw symud un cadar bach i fanna. Dim traffath, allai sa'ch chi licio fanna? Gael i gadar o'r dda. A chi ystod i te? Dafad wrthos dwytha, Ioa. Dyma ni cadar wrthos yma, be beth dwi'n dweud? Sa'ch chi'n licio eistedd hedd eich rhaglen? Basan, diolch yn iawn i chi, Basan. Yw'n beth sy'n ddigwydd rwan, wrth gwrs. O, chwarae teg iddo fo te. Chi, ddim pawb sy'n cymryd i fodio na chi. Ti'n cael ddewis? Ar y llaw arall, cofiwch te. So ni'n rhaid yn nil o'n bob man, ydych chi? Mae dipyn o gollad ar ôl y perm y fi tydi. Wel. Diolch gwir. Bydwch chi, don't cynhyrf, cofiwch. Mae'n rhaid fi drog wedi gyda. O, chwarae teg. Be, di'n gam? Na, yn fama rwan te. Ia. Dwi'n teimlo te. Ia. Da chi'n gwneud dipyn o gregyn, tydach. Arian di hynny, mewn iaith o ddi allan i Gynarfon. Ia. O ia, ond da chi ddim yn arian garol. O, dwi'n licio hynna. Am diodda pobl cybydlyd chi. Na pobl sy'n rhy cyn, chwaith te.